Tuku eni ē. ʻE tuʻu mai e meʻa he te au. Kemi, kemi. Fiha eni mai Simoa? Fiha kai? Nima? Nima ke noa. Tokoni. Salamu. Motu ai te. Ai, na te kaka. Ei. Kai 5-0. 5-0. Nima Malisi. ʻAlu, kai. Mana. Okay, okay, that's right. That's right. Ue. Kai, 12 e Malisi. 0 Longomaha. Okay. Okay. 12 Malisi, kei 0 pē Lokeha. ʻIo. ʻIo, ka ʻi ʻosi tau. ʻIo. ʻEi, toʻo. ʻAi, ʻoi taha. ʻEi, ʻei, ta. ʻEi, ʻei, vai, vai, ʻei. ʻAi. Kai ia. Lau ke nima. 7 ki he 12. 7 e Lōkea, 12 e Mālisi. Tuʻunga ʻuluaki pē. 7-12. Pauele. Hao sio, kai, ē? 17, ē? Te ke lau ke aka. 17 Malisi, te ke lau ke aka. Aka ia hū. 19 ki he 7. Tuli mālie loke hā. Toki ko nau, ko tali fakena na tau kamata ko. ʻIo. 19 ʻi Mālisi ke 7 ʻa Longomapu. Tuʻu tēniti ʻo. Ke kole. Kole te ki. Te piro ma pulele. ʻAi, kolo. Kolo. Fai tuʻutuʻuni ai Lōkeha ke tuku ke kolo. Sai ʻaupito e ʻaka e tama ko eni. Hala e foʻi ʻaka ko ia. ʻIkai ke ola lelei ia. ʻIkai ke ola lelei e foʻi ʻaka ko ia. Toki ʻai pē ia ʻo leva e fakalaka ʻe Lōkeha. Ei, vea. Nā loi e tama ni. Vaingau fai tafaʻaki. Kei taha konga e malaʻe puli. Taha konga e malaʻe puli. ʻAi, ʻai, ofi pē, ʻoku ʻikai ke fiti e refi. Ko e taulau ia. Ko e vainga ka nau ʻalu taulau. Palaka. Mate. Ka. Kei tuʻu maʻu pē kai e 7-19. 7-19. 7 e Longomapu ki he 19 Malisi. Feinga pē Malisi ke laini tatau. Kae ifi mai ʻene half time. ʻIo, kiʻi half time. Tuʻu e kai he taimi ni ko e 7 ki he 19. 7 e Lōkeha ki he 19 e Malisi. Malisi Vavaʻu, ē? Malisi Vavaʻu. Ako langa tu ako ni. Pea, ʻio. Ko e Sio tama, sio tama ke kiʻi ʻasi mo tolu ʻoku sai ange ia. Ei, ʻasi e masi ē, half time ia, ē? Half time show. Haʻu e timi ia ko ē ʻa Talau ʻo fakakaekae. Ko e masi eni ia ko e maau atu. Moonwalk atu ia ki loto. Tama Pangai, ē? Ko e Rooster ē. Timi eni Rooster, ʻoku nau fakameʻite. ʻO, naʻe ʻikai ke nau pai nautolu. Pai nautolu ia fakameʻite. Kapiteni pē ʻoku hao. Kapiteni ʻoku hao, ngai nautolu. Kiʻi malumalu pē ʻaho ni. ʻIkai ke fuʻu laʻā. ʻIkai ke fuʻu tokolahi e kau sioka pulu he ʻaho ni. Kapau naʻe toe haʻu mo e foʻi toko 100 ko eni ʻo sio, ʻo ʻilo e tokolahi. Tuʻu ai pē half time. 7 ki he 19. 19 e Mālisi. Sponsor ē au. Naʻe tonu ke haʻu tangutu ʻo kau e kau fakalāngilangi ka ko e kiʻi fakameʻite. Lalo kolo. Lalo kolo. Ko Tefisi ia te na tau namu haki ʻo e, ʻosi e tau lahi. Tau lahi tala. Sepuna, sepuna. ʻOiauē, ʻoiauē. ʻOiauē, faiva e masi suingi. ʻIo, hao pē ke aʻu. Ke mamaka tasi. Kātaki kapau ʻosi ʻa e tata ka sua pelisala. Hao taki atu e kapiteni ʻo e timi ko eni. Mote, mau toki aʻu mai eni ʻa mautolu ʻikai ke ʻuma au pe naʻe hā e tau. Mālō e Laufuli. Mālō e Laufuli. Mālō e Laufuli, naʻe pō naʻe fie kai. Ko e naʻe tama naʻe mālō pē ʻa Laufuli ka naʻe teʻeki ke ʻilo ko e kai. ʻIo. Maʻu atu e fakamaau laine ʻauti ia. Fā ko eni, masi ko tuʻu muli. Ko e timi ʻa Talau nau pai nautolu. Nau tau nautolu mo ʻUtungake ʻapongipongi. Mālisi eni mo Longomapu ʻoku tau eni. 19 ʻa Mālisi ki he 7 ʻa Longomapu. 19 ʻa Mālisi ki he 7 ʻa Longomapu. Kiʻi tuʻu e taimi ʻoku lavea e taha e kau vaʻinga ʻa Lōkeha. Taʻofi e taimi kae fāsio e toketā. Tautolu. ʻIo. Fai tuʻutuʻuni ē pē kolosi kula ke ʻalu atu ʻo ki tuʻa. Haʻu hono fetongi. ʻŌ, ʻoku fakamaau pē pea toe kolosi kula. ʻI loto pē taimi. ʻIo. Lele pē mo ne kato penalty. ʻIo, ʻi he taha pē penalty pē. Tuku ai e mai e. Ko ia ko. Ko e. Konga hono ua eni e vaʻinga ʻoku toki kamata eni. Moutolu ena mou toki hū mai. 19 ʻa Mālisi ki he 7 ʻa Longomapu. Mole pulu ia. Moʻoni ē. Mālie Longomapu! Hangē ka māhanga e tau ē ko eni. Kei tuʻu maʻu ē pē kai, 7-19. Ia, ʻoku tau mo loto. ʻOsi ia. Mana naʻa tau nau mo Kameli. Mamaʻo ʻena ke lele fakamaau. Foki pē pē ki hē. Foki pē pē ki hē ʻo tatau pē ai. ʻIo. Laine ʻauti ai pē. ʻIo. Haʻu ai pē ia. ʻIo. Moʻoni, ē? ʻAlu pē ʻo aʻu ki he mita 5 ʻo mole mai pē pulu mei ai. Fiu pukepuke mai Lōkeha. 2-2 ni ia vainga. Kei tuʻu maʻu ai pē kai, 7-19. ʻIkai toe maʻu mai ia. ʻIo. Aʻu ai e Malisi ia ki he laini taʻataʻa. ʻAlu hake pē ʻenau poini ki ʻolunga ʻo 24. Teʻeki ke lau ki ai ʻaka. 24 ki he 7 e Lōkeha. Fanongo koe Masi. ʻIo. Okay. Hū ai pē. Hala. 16 ki he 7, ē? 16 ki he 7. Toe tataʻo ai e Malisi ia. Ko e hā, malemale. Ke u tui tonu ke toe lau. Ke he pē tataʻo ʻaka hū. Toe lau mo ka he. ʻIo. Toe ʻakahi ia hū. ʻOsi kata e timi ia e Malisi e ʻaka. ʻAlu hake ai pē ʻo 33, 7. Sena na fesi ane a. ʻIo. Fesi Malisi. 33 ai e Malisi ki he 7 e Lōkeha. Kei fiti mai pē timi Lōkeha ʻoku teʻeki ai ha holo. Taumuʻa māhanga pē Lōkea he ʻaho. ʻIo. ʻIo, ʻosi. Tuʻu e kai taimi ni, 33 ki he 7. 7 e Lōkeha ki he 33 e Malisi. Ka ko e tatau pē eni e Lōkeha ko e māhanga ai pē. 7-33. Pulu e Malisi. ʻIo, ʻio. Mole pulu ia ki Lōkeha. ʻIo. Taʻofi tuʻu pē. ʻOho kai ai ʻe Lokeha. Kakai. Kai ia. Laine au. ʻIo. Okay. Tataʻo ia. ʻAlu hake ai ʻe Lokeha 12. Teʻeki ke lau e ʻaka ē. Ko e masi ē. Tuli mālie. ʻIlonga pē eni ki Havili. ʻIkai ke ola lelei ia, tuʻu maʻu ai pē ia. Tuʻu maʻu ai pē ki kai ai, 12. 12 33. 33 ʻe Malisi ki he 12 ʻe Longomapu. Leioni. 33 ʻe Malisi ki he 12 Longomapu. ʻEi, tataʻo ia. Tataʻo ai pē ia. 38. ʻAlu hake ʻa Malisi ia, 38. Kei tuli hake pē Malisi. Tuli hake Malisi, taimi ni naʻa ko 38 ki he 3812, teʻeki ke lau ki ai e ʻakau. ʻIo. Tuʻu mai pē kai, teʻeki ke ola lelei e ʻaka ko ia. 38, 38 e Malisi ki he 12 e Lōkea. 43. Toe tataʻo ai Malisi. ʻAkahi ʻo hū. 45. ʻAlu hake ai ʻo 45 e kai. 45 ki he 34. 12 e Lōkeha ki he 45 e Malisi. Vāofi pē. Vāofi pē. Toe pē 3, 45. 12, 45. ʻOsi e taimi ē, uifi fakaʻilonga mai taimi ʻosi. Tali pē eni ke. Teke pē lō ke haʻu ke tau laini tataʻo. Tataʻo pē ʻo ʻosi e taimi. ʻIo. Tataʻo, ē. 17. ʻAkahi ia ʻo hala. ʻOsi pē taimi ē ʻo Māhanga, ē? Simoni Paea? Māhanga e tau. Lava atu e ako vaʻinga timi Malisi mo e timi ko eni Lōkeha.